Malɛ kɛ Rulwaŋ, malɛ kɛ Cäŋdɛr, malɛ kɛ Thiaŋ, cä luny jɔw Division 20 Biba, malɛ nɛy diaal kɔn te gui̱ gua̱a̱th ɛmɔ. Cä luny raar kɛ lär da̱ŋ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m ti go̱r wä jɛn bia kɛ ciak kɛ rɔ̱dun kɛɛl yɛn nɛy tin kɔn te gui̱ gua̱a̱th ɛmɛ. Cua rɔ ŋɔaŋ a kɛ jɛn cak rɔ lɔc kä social media, luny nɛy jɔw kɛ kɔn ji̱th kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ döör. Mi tëëkɛ mi cakɔ liŋ kä pɛth mi go̱o̱r ɣöö ba liŋ a community, bakɛ yi̱ŋ ba raar ci nɛy bi ŋɔaŋ kɔ jɛ lat ci nɛy mɛ ɣöö bakɛ lät kä yɛ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn a ta̱a̱ kɛ message mi very important mi wëë kä Nuer community kä nɛy tin kɔn a ba wä kä kɛ lɔŋ kɛ Mayom, wëë kä Mayom County. Wëë kä gaat gɛ kä Mayom County. Tëëkɛ message mɛ lɛ rɔɔdɛ na. Message dɛ mɛ rɛwdɛ mi wëë kä gaat Pul Wäär. Message mɛ dɔ̱ŋdiɛn wëë kä gaat Pul Wäär, ciɛ lar ɛ jɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ Lɔw Nuɛɛr, ɣöö bia tekɛ liɛŋ kɛ mɛ la rɔy muɔ̱ɔ̱n gan Pul Wäär. Rɔy nɛn ɛ bä to̱ kɛ riet tin kɔn in latdä kɛ message in bɛ kä gan Mayom County, tɛkɛ jɔw mi ci ben kä yɛn Jinubin kɔ̱kiɛn ci yɛn tha̱a̱ŋ Nuɔ̱t kɔn la liŋ kä Nuer.tv. Tɛkɛ mi a lɛ rɔɔdɛ nɛ kɛ piny, kä mɛ lɛ rɔɔdɛ mɛ go̱o̱rɛ liɛŋ kä kɔn diaal a banɛ tëëdan pal piny. Ɣöö kumɛ wärä mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit tin diaal kɔn lätdɛ kɛ kui̱ do̱ran kɔn Nuäri. A cäŋ ram kɛl mi jɛn tëë kui̱ nan tëë thi̱n mi tëë kɛ mi no̱o̱ŋ kɔn rɛy liɛth gɔaa banɛ ruac thi̱n. Ɛ ŋuɔt kä raandan kɛnɛ ni wä li̱th. A youth ti kɔn cɔal kɛ youth Mayom County ci commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Mayom County cɛ mobilization. Cɛ tuuni panɛ jɛ min dɔ̱ŋdiɛn. Cɛ tuuni panɛ jɛ min dɔ̱ŋdiɛn, ala ɣöö jɛn kuɛ youth diaal kɔn cɔal kɛ youth ɛ Mayom kuɛ kɛ mobilize, ala ɣöö jɛn ca kä rol. Ca kä moc kɛ mäc kä nöŋɛ kɛ kakini. Ca kä moc kɛ mäc kä nöŋɛ kɛ kakini. Kualɛ go̱r ɣöö ba yɛ la luɔt yɛn youth kɔn cɔal kɛ youth Mayom kɛ ɣöö riwdun ti ŋuan kɛn kui̱ yɛn mi la rɔɔdɛ. Lakin ba raar kɛ ɣöö lar ni yɛ lär ɣöö gua̱a̱th ɛnan anaŋ kɛ yɛn thi̱n. Kä reason a ruɔl kɛ ni yɛ. Yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ kä Mayom County naŋ kɛ yɛ wi̱ni. Youth Mayom gua̱a̱th ɛnan anaŋ kɛ thi̱n kä duɔl kɛn kɛ a commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Mayom County, Bol Maya. Min duɔlɛ ni naath yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat Mayom. Bol duɔlɛ yɛ kɛ wä jɛn ca jiök ɛ wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak kɛn a dut ɛ ɣöö ji̱n go̱r dey. Go̱r dey mi ba ka̱n mi ba ru kɛ bieyni kä ba moc kɛ mäc kɛ jɛn ba naŋ kui̱ yiëër. Mun ni ɣöö kɛ wur mi cɔal kɛ Ŋuɛn Min Cuiil kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ tekɛ kɛ tet kä mi nan lɛ rɔɔdɛ kä yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat Mayom County. Ci gaat ja̱a̱ni diaal ci manikiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn dho̱ri ja̱a̱ni diaal cikɛ lo̱k kɛ ɣöö ba gaatkiɛn ba kɔn nyɔk kɛ mi nakä kɛ kui̱ yiëër. But ca dhɔr nan ka̱n gaat kɛ dap kɛ 9 month. Tin kɔn in ca kulɛ jiɛ kɛ ɣöö do̱r Nuɔ̱ɔ̱rä ka̱n gaat kɛ ka̱n kɛ te jiɛcni manikiɛn kɛ 9 month. Kɛn I think dap kä kɛ päth da̱ŋ diɔ̱k kä bakɛ nyɔk kɛ ma dap kɛ ro̱l in tekɛ nɛy ti ŋuan ti ce̱tkɛ nyi̱i̱th. Nɛy ti ŋuan ti ciɛ kɛ muɔr muɔr. Ala ɣöö jɛn ca kulɛ jiäk kɛ ɣöö gaatkiɛn go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö kɛn bikɛ la billionaire kä bikɛ dɔ̱ŋ kä kumɛ min jiääk ɛnan ci pëël kɛ kui̱ gaatkiɛn. Thok duëël in ca kulɛ jiääk tämɛ ɛn ɣöö jɛn bi nɛy tin kɔn in cɔal kɛ gaat dhuaaran kä Nuer community. Ti la a ji̱ni ciɛ politician kɔn diaal. Thok duëël in ca jiääk ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi naath bikɛ riäŋ. Kä bɛ nɛy diaal kɔn bɛ gaatkiɛn bɛ kɛ gɔ̱a̱r kä bɛ jiɛckiɛn kɔn bɛ kɛ jak ɣöö bɛ kɛ rep forever. Ɛ thok duëël buli. An gaat Mayom County ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat ɛ cieŋ kuayɛ respect kɛ yɛn ŋot yɛn kɛ lɔc Nuɔ̱ɔ̱ri. Ko̱ŋä yɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn gaat Mayom ti kɔn ɛ te rɛɛk thilɛ mi la̱t kɛ kä yɛ kɛn lakin bä yɛ la duɔ̱ɔ̱r wec gua̱a̱r ɛ kän yɛn ɛ wä. Riet dee dan ɛ ca lar ɛ wur mi cɔal kɛ Ŋundɛ Nyiyiël ja pɛn guäthdɛ na. Ɣöö wa bi kään i̱ buɔl mi ci duŋ gua̱n di̱t lɛl i̱ di̱t ni dan cɛ bi lɛ cuɔ̱p bia ta̱a̱dɛ kuɔ guic kɔ history nam ŋäc kɔn diaal kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn tämɛ ci wur mi cɔal kɛ Bol Mayaŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Joseph Ŋuɛn Min Cuëël kɛ wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak kɛ Adut Salva Kiir Mayardit ci kɛn commissioner moc kɛ yio̱w. Ɛn ɣöö go̱o̱r dey. Gaat Mayom County min cia kɛ nɛn ci nɛy diaal kɛ nɛn kä social media. Ca kɛ cia kä social media kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba kɛ naŋ lɔw. Ci gaat ja̱a̱n i̱ buɔɔr rɔ̱diɛn ɣer cikɛ lo̱k. Ci gaat diaal tëë kɔn dee ca ka̱m raar kä thiec jiɛɛn ni gua̱n diaal ɛ kɔn dee thi̱n ca rɔ̱ kuëël cikɛ lo̱k. Ci gaat ja̱a̱n i̱ bar kɛ dhal cikɛ lo̱k. Ci gaat ja̱a̱n i̱ ŋɔɔk cikɛ lo̱k. Gaat tin kɔn i̱ ca lia̱a̱ ca nhɔɔk kɛn kä nhɔakɛ ɣöö ba la̱th li̱th in tämɛ. Tin ba naŋ ko̱r rɛy lɔɔkä. Tin bi wä li̱w kä gaat Mayom County. Tin ca kɔa wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak. Ci wur mi cɔal kɛ Joseph Ŋuɛn Min Cuëël cɛ cop mi nan. Kä yɛ Kä Africa kɛ thaak ni thiaŋ ti kɔn cɛ lan kä Bentiu. Kä wa kɛ 2 day time. Cɛ cop kä Mayom. Yani, ala ɣöö kɛ 2 day time, bi gari, bi wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak kɛnɛ Adut Salva Kiir bikɛ ben. Min ba bä guiyɛ kɛn, nööŋ kɛ ni yio̱w, tin ba ka̱m gaat, tin cɔal kɛ gaat Mayom, tin naŋ kɛ kui̱ kiɛɛr. Rɛy lɔɔkä, naŋ kɛ mun lual. Wa gaat Mayom, tin kɔn tin na̱k kɛ naath kɛn kä Abiemnɔm, wa kɛn nööŋ gaat gua̱nikiɛn kɛ ɣöö ba kɔn na̱k kɛn. Ala ɣöö ci duundiɛn ɛnan a lat kɛ kɛn kɛ ciö Nuääri kɛ ɣöö ba Nuääri, ba kä thuuc cɛ pɛn guäthdɛ. Ca Mayom ŋa̱c ɣöö jɛn a tuŋ kɛɛl mi bum, bi bä ŋa̱l cop kä Barkadhal, ca wi̱cdiɛn yuth. Ci Adut Salva Kiir Mayardit cɛ ŋu lɛl, cɛ wä kä ca ŋa̱ŋ gaat Nuääri diaal. Tin kɔn a nhɔakä mi̱eth ɛ kɛn. Ti te Tut Kɛw Gatluak rɛydiɛn, te Joseph Ŋuɛn Tut rɛydiɛn, te wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä Bol Mayaŋ te rɛydiɛn. So ɛn te mëë kɛl kɛl gaat Mayom tin kɔn tin kua manikiɛn lɛ gaŋ, kä la wëë kɛ ɣöö jɛn ba yak Nuääri woc ɛ kɛn. Ro̱l ja̱a̱ni, jɛn ca kä kɔa. Jiɔni yɛ ca yɛ thany, ca yɛ thany rɛy bɔw lieth. Kɛ ɣöö cia bä wä luny jɔw. Yɛn gaat Mayom ca yɛ thany rɛy bɔw lieth, ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mayaŋ, kɛ wur mi cɔal kɛ Joseph Ŋuɛn Tuil, kɛ Tut Kɛw Gatluak, kɛ luɔmdiɛn ɛ Adut Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö Adut duay kɛ jɛ, kɔam kɛ jɛ kɛn ɛ gaari. Mi kui̱ yɛn ɛ ba lar yɛ today. So lar ni yɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ ɣöö nɔmɔ jɛn a cir, a jɛn plan ni te thi̱n ɛ nɔmɔ mi la rɔɔdɛ kɛɛliw. Wec gua̱a̱r mi kuɛ wä liŋ kä cia liŋ, cä kui̱dɛ thuŋ lat ŋän yɛ di la. Yɛn gaat Mayom County jiɔni ca yɛ lɔp kɛ ɣa̱lɛ mi ka̱n macdɛ ka̱n riɔw kɛnɛ la thaarɛ. Naŋ kɛ yɛ mun lual kä cia bi luny jɔw, I swear to God. Cia bi luny jɔw bia wä riaw cie tiɛ kɔn ɛ ci kɔn wä wal mec tɛ ca naŋ ɛ wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl. Bay bia wä riaw cie kɛ min cɔal kɛ Makal Kuɔl. La bun an raw kɛn tämɛ kä Mayom County. Mi lar kɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ wä naath tɛ kɛ mi cɔal kɛ i̱ kuec kɛ gua̱a̱th nan wä kɛ thi̱n. Gaat diaal kɔn nɛn in a wur gaatkiɛn kɔar ikiɛn cikɛ bi luny jɔw. Lar ni yɛ lar wec gua̱a̱r ɣöö jɛn gua̱a̱r naŋ kɛ yɛ thi̱n. Yɛn gaat Mayom County la yɛn a guiy ba raar kä nhökdun ko̱ŋ ɛnɔ ŋa̱c ɛ jiɛ gua̱a̱r ɣöö gua̱a̱r naŋ yɛ thi̱n. Ba yɛ wä kɛɛl ciek kɛ ŋa̱t kä ca yɛ bɛ päl ɛ gaat go̱o̱rikun. Kɛ ɣöö ca go̱o̱ri ba do̱ran ba thuk ɛ cam jiɛc kɔn. Mi wä yɛn wä yɛn gaat nä gaat muɔɔrikun di thɔŋ mi ca yɛ bä nhök ɛ näk yɛn gaat. An cikɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn bia mun lual wä nyɔk kɛ riet, cia bi wä nyɔk kɛ riet. Cia bi nyɔk kɛ riet. Jɛn an lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö kä lar ni Mayom County la nyaadun mi cia dap. Lar ni yɛ lär. Frankly ɣöö min jiök kɛn yɛ ɣöö ba yɛ moc kɛ mäi kä ba yɛ moc kɛ ka̱ki̱ni kɛ yɛn dee Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nyaadun ni Adut. Ti lo̱k kɛ jɛ kɛn ko̱ dhɔr mi cɔal kɛ Mayom County tämɛ kä Bentiu kä Unity State. Ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö a dhɔr kɛl. Mëë ca la dee Mayom go̱r kɛn ɛ ɣöö kɛn gaat tëë kɔn tëë ci wä cäŋ ɛ dan ca Abiemnɔm ca wä clean ɛ kɛn mäni commissioner dɛ. Ala ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba col ɛ gaat Mayom kɛ ɣöö ɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit bumɛ kɛ gaat Mayom. Ca jɛ go̱r ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn gaat tin bar bar kɔn ɛ mat kɛ bär kɛn ɛ dhok. Kɛ jiɛc ti di̱t ca jɛ go̱r ɛ ɣöö ba kɛ luth ɛ Salva Kiir Mayardit. Ɣöö jɛn derɛ jɔɔc ɛ ɣöö jɛn ɛ tribalism ɛmɛ lätdɛ. But a pɛl kɛ politic jiɔni yɛ wec gua̱a̱r ca yɛ kɛl. Jɛn ɛ la̱r yɛ nɔmɔ thilɛ mɛ dɔ̱diɛn mɛ la̱r yɛ. Wi̱i̱ kuɛ wä naŋ kɛ rɔ kɛl kä ciɛ naŋ rɔ kɛl ci nyandɛ wä thuŋ la̱r yɛ. Ca la̱r yɛ la nyimuɔɔrun ba raar la nyimuɔɔrun mɛ la̱r ni yɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Ciɛ jɛn la̱r ni yɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw ɛn ɣöö jɛn run mi kuɛ a pɛn rɛy bär miɛl ɛnan ca tɛtdɛ nya a dut kɛnɛ gua̱n ciɛ lan bɛ liɛŋ lɛ go̱r nɔ nyɛ di̱t la ciɛ yɛ la̱r thuɔ̱ɔ̱. So nɔmɔ jɛn plan kɛɛliw yɛn ciɛ maari ni ciɛ nya Nuäär diaal tin kɔn guiy yɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ jɛn plan nɔmɔ wur mi cɔal kɛ Ŋuɛn Miny Tui̱ right now jɛ a dhɔr mi cɔal kɛ Mayom County. Ya kä Mayom mi yɛn a kac mi rɛ telephone kun kan bia yɔt kä. Yuatdɛ jɛ kä gat Miny Tui̱ ja wen ja kä Mayom mi wecɛ kä Mayom ɛ leŋu. Ɛ ɣöö ci gaat miɛr. Ci gaat Mayom na jiö nɛnɛ kä kɔn ma ya ni lɛ nhɔk lɔŋ nɛnɛ ma ɣɛ Ŋuɛn. Ko Ŋuɛn bä jɛn dey dɛ mi naan ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö min cɔal kɛ tɛr cuɔ̱ŋ ɛ dey Ŋuɛn. Ŋa mi kui̱cɛ kä kɔn rɛy muɔ̱ɔ̱ndan ɛ dey dɛ. Jɛn kɛ ɣöö ŋäc jɛ lo̱k Mayom ɛ kɛ ɣöö gaat Mayom ca Ŋuɛn bä lo̱n däär yɛ dan mëë ci lia̱a̱diɛn mëë ci di̱t. Ci kɛn Ŋuɛn bä lo̱. An tämɛ min cɛ gaat Mayom ruk kɛ ŋa̱r ci gaat Mayom dee mi̱er lar kɛn ɛ kä naŋ yɛn in ɛ moc kɛn yɛ kɛ ka̱k ni kɛ ɣöö bia te wan ɛ kac. Thilɛ gua̱a̱m mi te yɛn thi̱n naŋ kɛ ni yɛ mun lual ba yɛ wä kɛl. A wa bi kään ni buɔl mi yi duŋ gua̱n di̱t. Bi kään ni buɔl mi ci duŋ gua̱n di̱t lɛl i̱di. Okay. Cä thuɔ̱k kɛ ruac kɛ dunun yɛn gaat Buli a jɛn a lar yɛn nɔmɔ. Ku a bɛ raar lɛ wee bɛ kän ciɛ liŋ kɛ yɛn ciɛ ŋa la liɛŋɛ. La yɛn a wä no̱o̱ni ciöt mi a buɔl kɛ bi wä di̱t ni buul kä yɛ. Cia la go̱rɛ wee bia ŋa̱c gɔaa wee tiek kɛ ni yɛ. Kɔn dɔ̱ na ti ri nhɔk nɛ yɛ ko̱ŋ nɛ yɛ gɔaa wee yɛn. Kɔakɛ ni yɛn tin diaal a kɔn ti rɛy cieŋ. Thilɛ mɛ ka̱m kɛ yɛ kɛn di̱t dia̱a̱cni kɔn thilɛ mɛ ka̱m yɛ kɛn. Ɛ tɛmɛ la wee mi yɛn ɛ kac bia cuɔ̱ŋ ŋa̱c gɔaa wee ŋän. Ta̱a̱ ni kä UK ca dee ŋa̱c ɣöö ci ŋuɛn wä kä ŋa̱t kä cɛ wä kä Mayɔm. Ca dee ŋa̱c. Merɛ jɛ confirm kɛ ŋuɛn ɣöö ja wen ɛ ŋuɛn. Ja kä Mayɔm a täämɛ. Kä bikɛ Adut, Adut mi wä pa̱k run kɛnɛ Tut. Mi wä pa̱k run kɛnɛ Tut cikɛ cup. Kä yɛ kä bikɛ wä muɔlä. So jɛn lar yɛn mi dɔŋ diɛn ɛmɛ wiɛ kä Lɔw Nuɛɛr lar yɛ lär ɣöö. Kɛɛl kɛ gaat Pol Wäär ti kɔn ca rɛ gɛy gi̱i̱n palä gaat Pol Wäär Makuac. Tin kɔn ɛ naŋ kɛ na kɛn kɛ niɛr kɛ wur mi cɔal kɛ Makuac Tut. Kɛnɛ da̱k kuëth ci Kuoth diɛn ni cäŋ ɛ ca Makuac ca moc kɛ yio̱w ɛ nyimaari nyɛ Wulaŋ. Kɛ nyimaari nyɛ Wulaŋ ɛ jɛn ɛ ci thok na rop dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr gan Pol Wäär cɛ thok diɛn rop. Cɛ rop, cɛ rop, cɛ rop, cɛ ri kɛ tuey, cɛ dɛr nɛ. Ɛ nyɛ Wulaŋ nɔmɔ. My dear sister, nyɛ Wulaŋ ca nyɛ jɛn lät jɛ. So cɛ thok Makuac cɛ rop kɛ dɔlɔr ci Makuac guic yɛ luit. Makuac kɛnɛ wur mi cɔal kɛ da̱k kuëth ni cäŋ ca dɔlɔr i̱ thɛr pa̱k käp ɛ kɛn. Ci Kuoth diɛn cɛ pi̱i̱r cɛ luɔ̱c ni ro̱l jɔɔkni. Ciɛ jɛn. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ guɛy kɛn ni pua̱nykiɛn kɛ tuacnikiɛn cikɛ duɔth ɛ go̱i̱ kɛ tuacnikiɛn. Yɛn gaat Pol Wäär tin kɔn kulɛ te kɛɛl kɛ Makuac kä lar Makuac jɛ ŋära dun kɛ ɣöö jɛn Makuac puc känɛ na yuan mac. Cɛ ciɛ mani diaal jɛ kä gɛy guam te thi̱n ɛ dee meni kɛ duac nhial cäŋ ɛ dan cua wee ci dee nyiny kɛ na kä Ayöt. Te dee mi nyiny na yɛn dɔ̱ŋ tin ŋäcnɛ pɛl ɛ kɛɛliw. Mɛm bä kulɛ lar ɛ jɛ nɛn. Ɛn te mɛn dee nan kulɛ te rɛy dhuaar mi cieŋ dhɔr mi cɔal kä Ayöt ɛ dan. Ala wur dhɔr, wec wur mi cɔal kɛ kuäär mi di̱t mi cɔal i̱ Elijah Wantɔk. Wec mi tekɛ wuni ti bäm buɔ̱ɔ̱m. Ala wecdiɛn kɛ gaat dieu tin la kuäär in di̱t. Wec in an ŋa̱c kɛ ni ji̱ kɛ diaal in tekɛ history kä Nuääri. Ala wä ka jiɛc nɛn te mɛ wa dam naŋ kɛ dam rɛy lɔkä kɛn i̱ ca jal anɛ ma bo̱o̱r. Yɛn gaat Pol Wäär kualɛ la̱r i̱ yɛ lär i̱ ɣöö yɛn in diaal kɔn i̱ ciɛɛr ɛ gɛɛ gekä. Mi luɔt yɛn i̱ jɛ puc. A luɔt yɛn i̱ jɛ puc ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ɣɔr yɛn ciɛ mɔɔr ikun duŋdɛ ɣöö thiɛr yɛn guwɛ. Cuarɛ tɔrɔ lɛ jakä bäkɛ. A jɔc ɣöö yɛn pua̱nykun i̱ ca tiam ni yɛ ko̱m ɣa̱ yɛ wä tiam bi gaat di̱n ɣa̱ yɛ wä luäk. Kä mi wee wä kään ɛ bia mi cië mɛ wal jɔmɛ nyɔl ɛn i̱ gaat Pol Wäär. Ŋäc yɛn ɛn jiɔam ɛ put ɛ bɛ yɛn diaal wä bap. Kɔ ba ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Lar ni yɛ thuɔɔ. Ba ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ yɛn ja̱a̱ŋ mäni ram ɛ ci rɔɔdɛ kɔanä. Ba ŋa̱c ɛ ɣöö ja̱a̱ŋ. Yɛn gaat Pol Wäär dieu liɛŋɛ jɛ gɔaa nɛmɛ lar yɛmɛ wec guäär. Ɛn tämɛ ca wen damɛ diɛn ca ka̱a̱c raar ciɛ bɛ kulɛ ka̱a̱c raar bat ŋotdɛ. Ŋotdɛ la ɣöö ka̱n ni ŋa̱c ɛ gɔaa ɛ gumut kɛɛl ca ka̱a̱c raar. Ɛ rɛw wä kään ɛ ka̱a̱c raar mi luni ɣöö rɛw kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ bi thokdiɛn bɛ la thuɔ̱k. Ka̱a̱c kɛ raar la ɣöö jɛn muɔc kɛ na kɛ damɛ kɛn ni naŋ kɛ damɛ naŋ jɛ kän wa ji̱ wät kɛn ɛ ŋa̱t kä wa kɛ luäk. So ruac mɔ rɛw ti̱ti̱ kɛn kɔn nɔŋ raar ɛ kɛn ŋa̱c jɛ tämɛ wä der kɛ yɛn jɛ Africa. Ɛ wä der kä yɛ lɔŋ, but ram mi ciɛ jiɛ kuɛ cia kärɔt kɛ ti ri lar yɛ ri kɛn thuɔ̱kiɛn. Bia kɔ jiɛ mɔlä kɛn ɛ run. Gaat Pol Wäär dieu jiɔn i̱ yɛ ɣöö mi lot yɛ ri jɛ puc rɛy gɔ̱a̱ŋ ti kɔn ciɛ rɛy nyɔaar ti kɔn. Wuni wiaa thi̱n tɔ̱ yɛ ɣɛ kä. Mi wee yɛ wä tiam ba yɛ lor, ba yɛ lor ɛ bo̱o̱th kɛl, bo̱o̱th kɛl ja dup in gua̱a̱na. Bo̱o̱th kɛl ja cäm, ba yɛ lor. Bo̱o̱th kɛl ba yɛ lor. Te yɛn kɛɛl kɛ gal gurun mi gɔaa lɔŋ bo̱o̱th kɛl nan mi te ni ɛn dhɔr nan kualɛ cɔl pal luɔny. A wen ni kä ŋa̱t kä te yɛn kɛɛl kɛ gal gurun mi wee mi kän yɛn ɛnɛn bɛ yɛ lor. Mi bo̱o̱th kɛl yɛ lor. Kä ma biakä nyɔk päl ben a gaat Pol Wäär a wuɔrä mɛ ba tok kɛn ɔ. Bakɔ wur kɔr yɛn a gɔaa division 20 bɛ wur kɔr yɛn kä bɛ yɛ näk kɛ näk mi kän yɛn ɛnɛn. Mani yɛn ba yɛ näk kɛɛl kɛ kɛ. Ala turä mɛ put bɛ yɛ bap. So jiɔni yɛ ta̱y jɛnä kä jɛ ruac nan lar yɛn ɛmɔ ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Bol Mayaŋ. Cɛ gaat Buli diaal cɛ kɛ kɔa mi nɛn yɛn kɛ jäl kɛ kɛ mäc i̱ tɛk kɛ tɛk cuɔ̱ŋ kuec kɛ gua̱a̱m wee thi̱n ya kui̱ni gua̱a̱m wee thi̱n. Naŋ ni kɛ ba kɛ wä liay. Ayo. Ci män ti kɔn män Buli ti kɔn ci ku thuŋ ria̱a̱r ciɛ mar cia ku thuŋ dɔɔ bak la män jɔwni. A raan cɔwdɛ ciöwdɛ yɛn ciöt kä a lär a thuɔ̱k. Kɛ gua̱n naŋ kɛ thi̱n ɛmɛ bar ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn kɛ kɛ wee cikɛ wee thi̱n gua̱n nään. Min dual kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ya nɛn mi lual. Kä gaat Buli kɔn tëë ca naŋ wal mäc. Ŋä yɛn ɛ gɔaa kän kɛ luny jɔw ci do̱ran tuur. Tuk duël muk wä mi a thuɔ̱k kɛ na. Ɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak. Kɛ ŋuɛn min cui̱t dɛ min cui̱t dɛ duɔ̱ɔ̱r yɛ raan dɛ nuɔ̱ɔ̱r mi thuɔ̱k kui̱.